Empat. Set, tiga, empat. Gua dua. Dua, satu, dua, tiga, empat. Lah, iya, banyak juga ya. Aku sendiri. Apa-apa nih main bola? Lu mau bola apa kagak? Taruh gua tanya dulu sama juragan gua. Juragan ini terusin apa kagak? Lanjutin. Nanya mulu kayak pembantu baru. Ajar. Ayo. Kamu nikah ini. Lu orang mau nikah nih ajak berani. Iya. Lah, iyalah. Set. Lu ngapain dorong-dorong gua? Yang terakhir gua nyoba. Gua bilang lo, ah. Gua bilang, ah. Gua bilang lo. Gua bilang. Gua bilang nggak apa, masih masuk. Gua bilang nggak apa, kasih masuk, masuk. Gua bilang juga apa? Gua bilang juga apa? Bayar lu seberapa kepala gua yang hancur. Wah, tadi gua bermain kan? Masih masuk. Udah kayak maling ayam. Macem tuh lo menjaga Bang Dery. Hah? Gimana bang? Bang Dery sama rombongan belum masuk ke dalam makan nih. Bang sopan santun terikat indah dalam bunyi dan bahasa. Meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat abang sungguh luar biasa. Tapi maaf bang, masih ada syarat yang kedua. Waduh, ini ada persyaratan lagi nih bang. Syarat lagi bang. Abang suruh tidak syarat keduanya bang. Bang si Asem Keranji jatuh di kali angke arusnya deres pulau bang iring-iringin. Udah bertahun-tahun anak kebun kopi rajin mengaji, sekarang lagu sikehnya yang saya mau dengerin. Wah, jadi persyaratan keduanya urusan ngajinya bang. Urusan ngajinya bang, Urusan sikehnya. Urusan akhirat. Bang, tadi kalau kata abang harus jadi kudu saya iring-iringin. Terhalang kayu-kayu nggak sih nanti jati. Kalau persyaratan sikehnya yang mau abang dengerin, ini abang dengerin dengan senang hati. اللهم صل وسلم بجلالك وكمالك على زين عبادك أشرف عبادك السماء والأرض وإمام والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم شرف يا رب وكرما وتعظيما ورفعة ومهابة وجرا وسلم وقد تبارك وتعالى ساداتنا وأئمتنا وعلينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Nah, gimana tuh bang? Merdu apa kagak suaranya bang? Melek ngantuk-ngantuk saya. Oh, saking khusyuknya. Sampai merem-melek bang. Ya, saking khusyuknya. Semalam belum tidur. Begadang dulu. Gimana bang? Semua persyaratannya udah bang dari penuhi? Iya deh bang, sampai pakaian saya basah kuyup begini. Makanya. Bang, petik mangga bertangkai tiga kampung babakan nama setunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia kalau emang Bang Dery yang jadi mantunya. Juragan saya bilang bang, ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Ahlan baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah.